ya se lo comió, mira. Extra, ¿tú también quieres? Capaz que mañana ya amaneces muerto. Ahorita pues, no voy a comer. ¿Eh? Ya, ahorita no voy a comer tortillas. ¿Vamos a comer tortillas? Tortillas. Ah, ¿por qué? Porque Javi la longaniza. Dile a tu hermano que vea. ¿Qué está haciendo Brian? Viene el celular. Dile a tu hermano que ponga la longaniza a freír, por favor. También el bistec. Ah, sí es poquito. Primero la longaniza. Aquí se queda. Polilla. Hazte para acá, le va a caer encima el agua. Ay, ¿qué hago? Ay, Mamá, ¿Qué? déjame comer algo. Rocky, Está bañándose. ¿Qué quieres? solo quería decirle que a mí le gusta.